Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «Ман шахида аль-джаназа». Тезет вахана волу стаг вуй, докъа ламаз даллалц и цу тезетехь Ӏахь, докъа ламаз даллалц и цигахь сацахь, тезет вахана волу стага, цунна хир ю аьлла Делан Элчано, къират бохуш йолу ял, боккха цхьа лам буй, и санна шена ял хьаоьцур ю цо боху, тезет вахана волу стаг вуй, цо докъа ламаз даллалц цигахь сецна волу стаг вуй цо. Юха боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «Амма и дӀаваллалц цигахь Ӏийна волу стаг вуй боху, фалаху, цунна хир ю хьуна боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, къиратани, ши къират хир ю хьуна цунна боху». И ши къират вуй аьлча, боккха ши лам бу и шиъ. Йоккха ял ю, цхьа шеко йоцуш, йоккха ял ю. Ӏавдас аьлла боху, Дала даржехь лакхаваккхийла: шен бусалба вешин тезет вахана стаг вуй цунна, гӀон вахана стаг вуй. И цига вахар бахьана долуш, и цига вахар бахьана долуш цуьнан дуьненан рицкъ дуй, и кӀелдисахь. То есть, масала, хьо таксовать деш ву хьо, тезет яьлла, тӀаккха до обеда тезетехь хила везаш ву хьо, и дӀаваллалц. Юкъавелла-кх хьо, хьайн рицкъана юкъавелла-кх хьо. Цигахь эшнарг дац, олу бара Ӏавдас. Ша юкъара ву олу бара. Ша юкъара ву. И бохург хӀун ду аьлча, къематдийнахь цунна хин йолу ял юй, цу тезетехь Ӏер бахьана долуш. ХӀун ял ю? Боккха ши лам ял хир ю-кх цунна. Оцу йоле хьо хьаьжча, Далла хилла цо ца даьккхина долу ахча дан-дий, таксовать деш. Цуьнга хьаьжча, Делахь деза бакъдерг, онданиг муьлург ду. Мел чӀогӀа даьккхича, 200 туьма даккхийтахьа цуьнга. Ӏуьйранна араваьлла, до обеда 200 туьма даккхийтахьа цуьнга. 200 туьма хӀун ю? Ши лам, боккха ши лам санна ял йолуш хӀума дуй, цунна дуьхьал 200 туьма хӀун ю хьан, хьан эшча а, ца эшча а, хӀума ма яц. Цундела боху ша юкъара ву хьуна, то есть хьо дохко валахь, ша дӀалур ду хьуна яхча. Къематдийнахь хьуна хир йолу ял юй, кхетий хьо, и ши лам а ял хьаэцча, хьо дохко волий? Кхетий хьо, и 200 туьма ша дӀалур ду хьуна боху.